d'agao do certificat pe o brevet. A terre qui deus laborius quisus aguni treud ar beizantet. Hag a vugale se d'agao de un digares ne revit chom ebdeski yez orientadou. Mes parents parlaient breton quand ils ne voulaient pas que nous les comprenions. Ar pescaer avat. Ar pescaer avat regleve de langage na gozer kehoas, en ini a zelou, a hello tapout meur a dra déjà. La kem va familie plouvorn. Vazad ganet de 1931, nautekan un an a tregon, en un atan e kichen ar bourg, dimeze da jom e kichen croaz ar born bremañ, pevar a vugale, me en ena, bet klevet kemen a vrezounek gant an amezeien e pa de labourioù braz an an, o c'houzout me distrip a meur a dra, gwelet a reor, ne kere fal va brezounek me zaon, meur a dra, me noan ket gwez ta raoug vaz regon vloaz, noan ket gwez da varvalia flour e brezounek. Va c'hoar, tri vloaz yo ankor, ya, imor vat gati da c'houzout kozeal, met chomet ber var meur a dra. Va breur, 6 vloaz yo ankor e gedoun, ne ket gwez da zistrip pa. Met kompren a ram emestra pevrasa eus ar gerioù implijet. Hag ur c'hoar vihan ganet kalz divezator, a ne oa cert, ne oar seurt. Hag ouzpen, ne fel ket dehi gouzout tra bet mior zo ken. Setu bremañ pa vichem o trebi a samblez gant un tamm brezounek a vichou e tremod e trehom e familh, mon a re va c'hoar vihan da dammal a hanom, a blammoù na gomprene ket. Setu ranket kouzeal e galeg a tao espreska e reviti, a lahet mat la transmission familiale du breton. Kaout a radin, eo duman evel a wal a rouz a pez a rengavie gant an arabet e France. A vugale ganet amman, nin ket evit kompren ket o zud koz chomet eno en Algérie. Pet a vo graet. Bon, evit ken derrel neuze ur pennad gant vazamik buez. Ret din lavaret eo bet desket din len a skriv a brezounek e skolaj a c'heisker kastel. Goudeze bet un bet o labour a daou loaz e Paris, hag a sidu din mont beteg la mission bretonne, ti ar vretonet, eler am eus betro d'ober anou degez gant bretonet Paris. Bet e kloer di braz da zeski ber a bellek, hag ur vez beleget vloaves 1987, san dra ezo nautekan 6 a pevar ugen, anvet gant an outrou neskop, da aluzener pe aumonier, en ur skolaj laik braz e Brest, an Arteloir. Hag eiz loaz goudeze, anvet aumonier skolveur Brest. Amzer din eno da baka kentelioù brezounek gant kelenerien an UBO, Jean Ledu, Yves Lebert, Fange Morvanou. Goulennet a moa goudeze d'an outrou neskop mont da aumonier en armé. A bet kaset a degaset a sidu e Kosovo en Afganistan, en Liban hag e meur a vroal en Afrik. E va muzetten gant eme bep taol, un eurioù benag da velad va brezounek. Echu va amzer aumonier en armé, hag anvet evit trivloaz e pen parez Sant Paul Relian, bet goulennet a liez neuze da lavaret overennou e brezounek an man a gaon. A bremañ da zivera, dre marengav e skouiz job an irien, galvet bremañ da lavaret de Novern e brezounek e treleve nezie bep sadorn. Ne ket mank e velan eo rouessor an dud a zo bremañ krog gant brezounek. Met fichans a walar am eus betao e tefe ul lom nevez da renevezi ar vrezounegerien. Hag e velan bremañ tud, lor eno teski yez orientadou, lod engadet eno retret an zerdeho da beur zeski o yez. Kafe brezounek, savet an man gaon, abadennou radio a tele, marvalioù a vro enno, skolioù diwan evit a vugale, a kentelioù roet a regosor gant stumdi skol an emzao, ya, matehe beo ar brezounek, diskouez rabe beo yantao. Vazad, drougenan. Ya, vazad, peysan eus a blouvorn, an a oui na bu na ba a rog da skol, na gerienou galeg ekstreget oui, non, papa a maman, bremañ en gavet en oat, pa glefche un tamm brezounek e radio, a zave imor braz ennan, a mont dioustu da la rapost. Mont a re dioustu, ya. Ya. Dioustu da la rapost. Da gentan e ouien ket petra, c'hoari e gantan,
Med lavare da redinere, veleskedie, arehe, oressa distripa deum brezuneg ahe, emeno cosea legistal ma visce no vale varviu. Barbar ememestra. Aia zawalar din comprenne oa brezuneg a radio pel uzonini amman var ameaz etre amezeien pe keren deum. Vazad gouskude ablijas dehanta o brezuneg brao inish Charles Agal da poense, a geni franch broudi geni abaden breiz o veva, anved dramman meur a l'air breiz o reva. Nekedeve, breiz o veva a ruedeum da glevet tud as ivar armeaz, langage freaz gato, eaz da gompren, goude deho chom e bro gerne pe bro dreger kerkoulzal eget e bro leon. Kar don are kaoziou blazandou ar gato, hag etistag en brao troioù lavar, blijadur da glevet, goude deho kaout gerioù disevel e kreizman valiou a bembes, a herneva da blije da vazad ye an ezan, lod an eho gousgoude pel deho kaout brezuneg ledan bro lioun. Vazad a dare, e dan an pevarze glos so dija, doue de bardono, petra niche choujet a gafteor eus an abad en tele foueter yen bro, var jaden un an a tregon. Ahe, tud yaouang, brezuneg erien 107, kaset daou a daou da roulen o ent, digant tud e Serbie pe Portugal pe me war pler. Souezus, gwelet an eho distripa brezuneg e treho, met de langage ken distera la kaseus da glevet. Ma, pe vrasa eus a yaouang kiz ou se, a zo o paouez e chui o studi el lise diwan karaez. Alas, brezuneg treut kenan o ton ganto en tele, gant un tol mouez a fesonou galeg ennan. Dipitus memestra beha bet skoliet keidal en immersion totale, a diskwez e treho en tele ken nebeud a var valiou kumpes. Tout ça pour ça. Labour di dalvez neuhe, e gistalini mont da gehet dour gant ur boutek. Non, jom o ket, non, matehe. Matehe jom ket gant a pe vrasa eus a re o sopet o teski brezuneg, matehe goude, pa vehon blavechou goude, jom ket kalz a brezuneg gant lodian. Met amman e rankan a varedie, bet betro d'ober anoudegez gant inien oual, bet skoliet de klasou diwan ie, lod brezuneg dreist o ton gato. Met a rehe a varvalie a liez gant o zud e brezuneg, gear. An ez e diez memestra a brezuneg da zerrel. Job an irien, donc ou de belleg eus an eskopti,